simplement de ne pas l'écraser. C'est son premier amour, elle ne veut autour d'elle que silence et sourire. Elle marche dans les fleurs, c'est une fleur de plus, dans le plus beau verger. Voyez comme elle est belle avec dans ses yeux bleus de grands soirs qui se couchent. A-t-elle les yeux bleus? Je n'en sais rien, je sais que le bleu lui va bien. Hélas, elle est si belle que le roi, pour poser un baiser sur sa bouche, assassine la reine, trahit tous ses ministres, jette son cœur au chien. Elle a quitté ce soir et pour toujours les rondes enfantines, sous le regard sévère, pour ne pas dire jaloux, des maîtres d'alentour, qui lui ont tout appris, la danse et la grammaire, l'humour et la cuisine, et sont très étonnés qu'elle soit partie ailleurs pour apprendre l'amour. Ne la dérangez pas, si c'est l'heure du dîner, tant pis pour le potage. Au festin de ce soir, elle ne veut à sa table aucun autre invité que ce bel étranger venu d'on ne sait d'où, porté par un nuage, qui fera dans son cœur la pluie et le beau temps des premières giboulées. Ne la tourmentez pas, vous qui parlez si bien, commencez par vous taire. Le silence des arbres est bien plus éloquent que vos dissertations. Parler de liberté en jetant l'anathème sur un cœur d'écolière ne fait pas avancer le programme ambitieux de vos révolutions. Quand on croise un amour, on devrait s'habiller en costard des dimanches, déboucher la bouteille que l'on avait gardée pour le soir de Noël, inviter à sa table les beaux amoureux dont les têtes se penchent, afin de se rejoindre à l'endroit d'un baiser, tout comme un arc-en-ciel. Ne la réveillez pas, le château des amours s'endort au creux des brumes. Les chevaux du carrosse sont les chines courbées sur l'herbe du printemps. Cendrillon s'est blotti dans les bras de son prince et la lune s'allume, veilleuse du dortoir où les enfants de cœur deviennent mécréants. C'est son premier amour, taisez-vous, je crois qu'elle est heureuse. Le bonheur est précieux car il ne dure guère que le temps d'un espoir. Les grenouilles du lac se cachent dans la vase et la forêt frileuse répond par des soupirs au vent qui lui raconte ce qu'il a vu ce soir.